Masibhotise sibulise kumakhaya ngamakhaya nakwindawo enithe dlavaniseli khona. Singena ke ngoku kwiyure yethu yesibini yenkqubo. Silwe kwaleka kwiyure yokuqala, nalapho ke sinyathele imibe liqela, kodwa ke ukuphosisa nceda wehlisa amaphaphu, unyenyisa umbhinqo, uchophe uzinze, ngoba kaloku ngoku kuninzi okusozayo. Omnye ke wemiba esakuthi sikuphathele wona namhlanje ngumba wesibhengezo sokuba ijelo losasazo loluntu luye kusasaza imidlalo yendebe yehlabathi yombhoxo. Masingeneni ke endimeni, singawugawuli, sigawule sirhuqa, singene ngqo kwiindaba zethu. Sesingenile impela ke ehoreni lethu lesibili lohlelo lwakho luyingqaphamlandi ekhaya jikelele. Liphele nyaka ihora lokuqala asilizwanga nokulizwa. Nibonile phela ukuthi siphethe umculo omnandi AHKS Group. Yazi abantu bathi thina amaZulu uma sithi engxoxweni angizwanga, suke singasho ukuthi cha asizwanga ukuthi uthini. Suke sizama ukukunika ithuba lokuthi ulungise lento oqeda kisho, ngoba phela siyabona ukuthi hayi cha izosiqhatha. Ake sibheke mbukele indaba ehamba phambili kuleli hora lesibili. Iphoyisa ebelethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kwaunozinti we-Orlando Pirates uSenzo Meyiwa lithi liyabaza abanye babasolwa kuleli cala. I-SABC ityikitye isivumelwano ne-MultiChoice ukusasaza indebe yehlabathi yombhoxo. Itumente ke iyaqala namhlanje. Igama lam ndinguLiso the Musician. Lena yi-ekhaya jikelele. Ufumana imidlalo, ufumana imozulu, ufumana imiculo, ufumana nezindaba. Bandijongile abantu abadala, bandigadile abantu basekhaya, bandigadile abantu abadala, bandijongile abantu basekhaya. UConstable Sizwe Zungu kulindeleke ukuba abuyele enkundleni namhlanje emva kokunikela ubungqina kwityala lokubulala uSenzo Meyiwa. Ipolisa liye labeka abatyholwa abahlanu eVosloorus mhla kwabulawa lo mdlali webhola ekhatywayo ngonyaka ka-2014. UZungu ke uxelele inkundla ukuba uyabazi buqu bonke abatyholwa. Umengameli uCyril Ramaphosa uzoba ingxenye yabaholi bamazwe omhlaba engqungqutheleni yamazwe e-G20 kule mpelasonto. Ihhovisi likamengameli lithi uzophinde abe nemihlangano nezinhloko zembuso emazweni ahlukahlukene ngenhloso yokuqinisa ubudlelwano namanye amazwe. Le ngqungquthela ke izosingathwa eNew Delhi e-India ngundunankulu wakuleli yazwe uNarendra Modi. Kepha ke umengameli waseChina uXi Jinping kanye nozakwabo waseRussia uVladimir Putin angeke ke balibhade kule ngqungquthela. Kanti umengameli waseMelika uJoe Biden ubhekisa amabombo khona e-India naye ukuthi ayothamela ke le ngqungquthela. Undunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal uNomusa Dube Ncube uthi isifundazwe senza konke okusemandleni ukusungula amathuba emisebenzi ukuze intsha iqasheke kulesi sifundazwe. uDube Ncube uthi uhulumeni wesifundazwe uzozama ngayo yonke indlela ukwehlisa umthwalo kanye nezingqinamba ezibhekene nosomabhizinisi abafisa ukusebenzisana neminyango eyahlukahlukene esifundazweni. Ama-departments wethu awakakwazi ukuthi ahwebe nezinkampani zabantu bakithi abamnyama, kakhulukazi iy'nkampani lezi ezinikezwa amathuba or uxhaso ezinikezwa uhulumeni. And as a result, we end up wasting a lot of money investing in businesses, and they are not getting markets that they are supposed to get. And as a result, those companies end up falling apart. And it is really something that if we were to think about the budget that we spend every year as government, even if it was half of that budget was to be spent in these companies ezinikeziwe uxhaso, ngabe ngempela mkhulu umahluko esingawenza empilweni zabantu bakithi. Umphathiswa wezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko uZizi Kodwa uza kuchazela oonondaba ngesivumelwano sosasazo lwendebe yehlabathi yombhoxo ekufikelelwe kuyo phakathi kwe-SABC ne-MultiChoice. Umsasazi woluntu ufumene amalungelo emidlalo eli-16 equka yonke le ibandakanya iintshatsheli ezikhuselayo zoMzantsi Afrika. I-SABC ke iza kusasaza ngqo imidlalo emibini yekota yokugqibela, omnye owandulela awamanqam nowokugqibela. Oku ke kuthathela ingqalelo izimvo zomphathiswa wezemidlalo uZizi Kodwa zokuba umbhoxo udlala indima ebaluleke kakhulu ekwakheni isizwe kunye nobumbano loluntu. Le tumente ke iyaqala namhlanje ngomdlalo phakathi kwelizwe eliza kusingatha le midlalo eFrance neNew Zealand eParis, kwaye nawo uza kusasazwa yi-SABC. Mbukeli, okwamanje ake siphosa amehlo lapha esimeni sezulu sibone ukuthi kumi kanjani. Siyazi phela ukuthi impela sonto abantu benza into ezihlukahlukene ngoSaturday nangoSunday, so ke kubalulekile mbukeli ukuthi ubheke isimo sezulu. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha kwinkqubo ithanda kunene i-Ekhaya Jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Ukhethi ke kubheka ngumyili nomnini we-Cakes by Katie Bakery. Ivenkile ke yakhe yokubhaka izinze eProtea Glen eSoweto naseWestern Area. Uthose isidanga somthetho eDamelin College, nangona kunjalo uzithandela ukubhaka. Wawuyeka ke umsebenzi wakhe ze waqalisa ishishini lakhe lokubhaka. Uthengisa kwaye azise amaqebengwana mnandi kodwa ke asempilweni. Ukhuthazwe ngumakhulu wakhe ongasekhoyo uMamvelase owayedla ngokuba ngumbandakanya qho ke xa ebhaka. Usapho lwakhe ke kunye noluntu lwasekuhlaleni eSoweto eSinanawane apho athe wakhulela khona. uKhethi ke ulapha e-studio. Khethi, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ngiyabonga, and thank you for having me. Wow, ivumba elilapha jonga kusekhaya jikelele ngenene. Ndibane ndithi ndirhogela usiphathele ii-cakes, jonga nenhliziyo yam ibhaka ii-cakes namhlanje. Khethi, ndiyeva into yokubana wade wabe kanti uyawuyeka umsebenzi wakho unebakery, kwaye uthwese nesidanga kwezomthetho. One would think mhlawumbe ngokwelinye inqanaba lobomi kodwa ke wakhetha into yokubana you know what, focus on bakery. Khawusithele thuphe nje ngohambo lwakho. Okay, so basically, i-baking, sikhule ekhaya nje sibake. Ngikhuliswe ugogo eSinawane eSoweto. So ugogo basically besibake nje, sibaker. So i-baking was in the family nje basically. So that's how nje Ngifundele lapho ukubheka. That's what I can say. Wow, hayi, sithi ngatsho ngeneni nobudlidlozi elihle uMamvelase. Kakhulu. Xa ikujongile, I'm sure uyazinca ngawe, uthi, "Oh, umntwana wami bethunana." Now it's a whole business, ayonto nje eniyenza ekhayeni. And njengoku usitsho into yokubana ufundiswe ngumakhulu wakho, benibheyikha endlini, ndiqinisekile njengokumntwana kaloku kune-memories othi xa ujonge emva uzicinga into yokubana, "Yeyi, unomakhulu sasenza 1 2 3." When you look back and reflect, usakhula kukho umakhulu, zeziphi ii-memories oqonda bajonga they will forever be in my heart? And also ungathi mhlawumbe into yobana ufundiswe ngugogo kukulungiselele njani ube ngulo mntu unguye namhlanje kweli shishini? Okay. Into engayisho nje ngogogo, basically let me stick to i-baking. Kuningi nje engingakusho ngaye, but when it comes to i-baking nje kuningi. For example, ama scones. I also do ama scones. There's a variety engiyenza yama cake. But currently these are the only ones engiwaphethe la e-studio. Ama scones, ugogo would say nje ikhekhe akumelanga iscone libe idombolo. Uthi mawuthi nje uthi uyalibreaka, yabo. As a result, mangithi ngithenga ikhekhe somewhere else maybe or ngidla ikhekhe nje from somewhere else, just by kulibamba ngithi Uyeva uba is not make sure. The taste, just by looking at the cake. So I think one of the lessons nje engiwafundile kugogo ukuthi ikhekhe kumele mawulibheka nje Libe nje. Already i-taste yalo uyalibona just by looking at the cake. Good. So yeah, I'm that baker ukuthi nje I can confidently say ukuthi ngokulibheka nje le khekhe lami, you can already so yazi taste yakhona ukuthi izoba njani. And unyanisile kule nto oyithethayo, because ndiqinisekile la oze nawo amakhekhe ngundoqo, kuba njengokuwajonga ndirhogola the smell, ndiyeva into yokubana okay, apha kumixwe which recipes. Amazing work. Siyaqonda into yokubana uye wathwesa isidanga kwezomthetho. Now that ukushishino lwe-bakery, ungathi mhlawumbe i-background yakho ikuncede njani kweli nqanaba okulo ngoku kwishishini? How are you integrating the two? Qonda uba ewe, ndinalo ulwazi oluphangeleleyo ngezomthetho, ngapha ndineli shishini, u-integrate njani ukwazi ukumeja the two? Okay. Into engayisho nje ukuthi ukufunda, it's very important kakhulu. So having worked for a law firm, I think for about 7 years. Kuningi nje engikufundile lapho, one of them professionalism. Nokuthi nje how do you deal ne clientele yakho, the manner okhuluma nabo, etc., the way you handle ama finances wakho. It was very important. One of the things we learned nje khona e-law firm bokukuthi nje i-client, for example, malinde isicela i-bank account for the business, you jump. So that being one of the things that I learned. So I take all of that from lapho and then I'm able ukuthi ngiyifake la kule business le yami yamakhekhe. Amazing work. So no need uba uzobe uqashana nabantu abazawukwenza i-admin. You do all of that because you have that background. Amazing. Ngoko ndiyafuna ukwazi into yokubana eli shishini liqhuba njani kwimarket. Ndiyaqonda into yokubana kusoloko kukhona ii-events left, right and center, zii-birthdays, imitshato. Ndiqinisekile into yokubana uba fully booked, ubizwe ngapha nangapha. How is it doing in the market? And also ndiyarhalela ukwazi into yokubana njengomntu osemtsha osekasi, ungakhuthaza mhlawumbi into yokubana ulutsha luzibandakanye neshishini elifana nolu hlobo? Okay, engingakusho nje ukuthi ibusiness yona, it's doing fairly well. It's doing fairly well. Inkinga nje khona ethanda ukuthi ihluphe kancane indaba ye load shedding. Cause njengoba wazi ukuthi vele amakhekhe asebenza nge-electricity kakhulu, so ngike ngiba lapho. But ke amakhekhe, for me it's a very good business because into ehlala idingakala njalo. For example, every weekend mostly kunama party, kunemicimbi, kunama funerals, etc. So nje lihamba kahle kakhulu. I had abantu, for example, ebengibafundisa nakhona i-baking ukuthi nje bakhona ukuthi baziphilise nabo through i-baking. Like ngisho, the only challenges esiba nawo nje indaba ye load shedding, but other than that. Konke kuhamba kahle. And kule nto itshoyo into yokubana eminye yemicelimngeni ojamelana nayo as usomashishini yi-load shedding, and essential baninzi abantu who abanayo i-idea yokuba yondirhalela ukuqala ibhizinesi elinje nalenje, but the trick is to remain relevant throughout the years. Fumanisa into yokubana okay, uqalile kunyaka wokuqala, not even unyaka, but 3 months down the line, because of whatever circumstances or challenges, umntu alahle itawuli. Ungathi wena yintoni mhlawumbe njengosomashishini ekwenza into yokubana ube relevant and also udeliver excellently to your clients? Okay, engakusho nje to remain relevant nokuthi nje ukhona ukuthi uqhubeke ume ukuthi ubheke igoal yakho. Mawuku business, into very important kakhulu ukuthi mele ube ne vision, uzazi ukuthi uyakuphi. So currently lokho kubonayo akusilo kuphela engibhizi nakho, there's more ngakho. Basically there's more to this. There's ama scones, like I said, ngenza nama birthday cakes. So manje currently engibhizi ngakho ama sinkwa basically. Isinkwa. From, yes, umuntu onjengami okhulele kasi, siyazi kasi amakota. Basically, into ethandwayo kakhulu. So ngifuna ukuba one of those aba supplier all those kota businesses. So I'm trying to venture into that. So to answer your question ukuthi as a business person, funeka vele ukuthi you akumelanga u remain in one place. Kumele u Uzi-reinvent, keep up with the trends. Amazing. Ube at one point one of those people nje, there's a brand, for example, ye toothpaste, you'd find ukuthi abantu mababiza yona, even another brand, they just use that particular brand. So I want to be that brand. Kuthiwe Like a cold drink, for example. I find my son abize leyo cold drink leyo, but using There's a variety. Yes. So I want to be that person. Umuntu nje athi makabiza ikhekhe nje, abize lami ikhekhe. Hayi ke, I guess for that to be achievable, you have to take your own advice, because utshilo into yokubana for anything ubana imanifeste into reality, funeke ube ne-goals. So take that advice, it's going to come through. Kusathetha ngemiba ye-birthdays, zokubana mhlambe wenzela abantu ii-birthdays. Nathi apha ekhaya jikelele ndiyaqiniseka into yokubana kulo nyaka zayo sakube sibhiyozela i-birthday yethu. Mhlambe ungasiphathela nje ikeyiki enkulu ethe ekhaya jikelele. Ene-logo yenu, exactly. Yes! I cannot wait. So asikwazi into yobana, because apha sinamakhekhe phambi kwethu, nombukeli ndiqinisekile oko ezibuza into yokubana le bhokisi inantoni ngaphakathi. Khawusele thuphe, take us through into yobana zintoni osibhakele yona namhlanje. Okay, so namhlanje ithi ngiqale ngapha kuma biscuits. I've got ama jam tarts. I've got ama jam tarts ngapha. Amnandi kakhulu. I think most nje abantu yibo abawathandayo ama jam tarts, and then they've got i coconut, they've got jam as igama lisho. Jam tarts. Yes. Khawusithele nje thuphe irecipe into yokubana xa uzayihlanganisa, because khona abantu mhlawumbi abaqonda uba ewe ndiyazithanda ibhiskithi, kodwa xa ndipha ekitchen kuba nzima, udinga ntoni nantoni ukuze kuphume your jam tart? Okay, so basically lana ama basics akhona, it's you've got butter, there's sugar, there's vanilla essence, there's what else? There's flour, there's baking powder, yes, and there's jam. And kweli cala lingapha sinantoni? Okay, ngapha you've got your, this is your chocolate, with chocolate flavor basically, with white chocolate coat. And then ngapha khona sinama, it's your brown chocolate coats, but ama biscuits wonke as a whole now. Wow. And ndiqinisekile abantu jonga umuntu uyathi bana this weekend na something big or ngoDecember ndikufuna apha, abantu xa befuna ukukubhukha becela ikeyiki nawo umsebenzi bakufumana njani? Okay, ngiyatholakala on ku cell phone number on WhatsApp or calls. The number is 078 034 7000. WhatsApp or call. Ngiyatholakala futhi ku Facebook. My Facebook page, it's Cakes by Kate. Cakes by Kathy. Kathy, phantse ndathi cakes but ke ungu cakes. Siyabulela kakhulu si ekhaya jikelele into yokubana usindwendwele. Ndimvile pha ngapha uBragod ethi ndiqinisekile xa sithi qhu evenkileni uzawuthi nkrwam isisu jonga sana kube mnandi. Siyabulela kakhulu kwaye sikunqwenelela okuhle kodwa kwishishini lakho. Anga ngenene yonke imisebenzi yakho iphumelele. Enkosi kakhulu. Enkosi. Right, mbukeli wam, siyaqhubeka kaloku si ekhaya jikelele uqinisekisa kaloku into yokubana uba ngaba uneshishini lakho apha ekhaya, usingumntu omtsha, umdala, ngumlisela nomthinjana, siyakuqaqambisa apha ekhaya jikelele. Njengaye kaloku uKathy Kubheka ebesichubela ngeshishini lakhe lokubhaka apha estudio. Masithi qhui evenkileni. Well, njengoba sisevenkileni sabe sithi kamnandi, ungaphoswa, siyabuya ngongoku. Siphinde sikwamukele embukeliki lapha ekhaya jikelele. Amabhokobhoko ke okuyiwona avikela indebe yomhlaba yebhola lombhoxo azotholana phezulu neScotland emdlalweni kaPool B ngesonto. Ukubhekisisa ke umqhudelwano nje wendebe yomhlaba nesingakulindela kuyona, sixhumana nentatheli yezemidlalo esiteshini somsakazo Umhlobo Wenene uNoloyiso Bonga. Asikubingelele Noloyiso ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Enkosi Nonsi, ngibulise nakubabukeli. Lamaqembu asehlakene ikhawe iningana ke phela iScotland kanye namabhokobhoko. Iwona ke futhi amabhokobhoko asenqobe imidlalo eminingi mangabe kuqhathaniswa neScotland. Ingabe anethuba elingcono yini amabhokobhoko ukuthi awine kulomdlalo? Nokuthi ngokwendlela uMzantsi Afrika opreparishe ngawo nokwaziyo ipressure yokuba zi-defending champs njengoba bekhusela indebe le, akuzoba lula. NeScotland naso sizilungiselele ngokuzimisela, kodwa ke umdlalo wendebe yehlabathi uye utshintshe kakhulu, awufana nayo nayiphi na imidlalo kuba onke amaqela azimisele ukuwina. Kodwa uMzantsi Afrika ngondlela ozilungiselele ngawo uqule wagangatha yonke into uyenze kakuhle. Ewe, zikhona ii-changes nakwisquad sabo, kodwa ngokwendlela kwakwi-preparations ze-warm-up bebezibonakalisa ukuba balambile, bafuna ukuyikhusela le ndebe. Njengoba usakhuluma ngazo-ke iy'nguquko lezi ezenziwe umqeqeshi njengoba elungiselela lo mqhudelwano, zifaka phakathi phela-ke abadlali abafana noDamian de Allende, uJesse Kriel kanye noChelson Colby. Ucabanga ukuthi ngabe mhlawumpe lezi iy'nguquko ezenziwe umqeqeshi zizolisebenzela iqembu? Sizalisebenzela Noxi, ngoba yonke into xa usiya emdlalweni uya uyihlalutyile laa nto kuthiwa kuyi-analyzer, ujonge iqela lakho ukuba zeziphi iindawo belinempazamo khona, yintoni abanokuzilungisa ukuya kulo umdlalo. And ezinye izinto mhlawumbi abanye abadlali bangaqali kungenxa yemava. Khumbula abanye abadlali basafika apha kwindebe yehlabathi, nesquad sabo simixiwe kancinci, abadlali abaninzi ngaba bebekwindebe yehlabathi edlulileyo ngo-2019 ukulungiselela lo mdlalo. Ewe, bakhona abadlali ababekiweyo ecaleni abafana noMakazole Mapimpi, naye beyinxalenye yendebe yehlabathi ka-2019 ebiphumelele. Kodwa ke ukunika i-chance nokunikisa isquad sikamqeqeshi uJacques Nienaber kukulungiselela indlela mhlawumbi abasibone basi-analyza ngayo isquad seScotland. And ke futhi ke nanokuthi nje ke baningi abadlali abayingxenye yaleli qembu ebekade bedlala vele kwi World Cup edlulile. Lokho kuzosiza kakhulu ngoba phela iexperience ibalulekile emidlalweni efana njengalena. Abadlali ke abaphambili ke abafana noLukhanyo M balimele, kanti futhi phela nokapteni weqembu Siyakolisi naye uqeda nje kubuye kade limele enkundleni. Lokho ke mhlawumbe kungaba namthelela muni eqenjini lesizwe? Akuzubana chaphaza likhulu Noxi, ngokuba uSiyakolisi simbonile kwimidlalo yokuzilungiselela indebe yehlabathi abuyileyo kule yokugqibela kanye uye wabonakalisa ukuba uyinkokheli ngokwenene, esebenza encedisa nakwii-tries eziye zafakwa nguMzantsi Afrika. Loo nto ithetha ukuba ngokwengqondo ufithi nangokomdlalo ufithi, kwaye uyakwazi ukudlala isiqingatha sokuqala sonke sokugqibe ade aphumele nakwesesibini kungakhange abe kanti uyasokola okanye ubone uba ungumntu ophuma kumonzakalo. UMzantsi Afrika wenze umsebenzi omhle kakhulu ekumncedeni ukuba alulame ngokukhawuleza abe ready for umdlalo. Uyabonakala ubungumkhokheli kwanendlela athetha ngayo, confidence yakhe ibuyile, okwakumanya iqela nokwakubonakalisa ubunkokheli busebenze kakhulu kule midlalo yokuzilungiselela. Ingakanani ke Noloyiso mhlawumbe ingcindezi nje ebhekene namabhokobhoko njengoba kuyiwona phela avikela le ndebe? Xa uyintshatsheli wonke umntu uzilungiselela ukubetha wena, kangangokuba mhlawumbi nongayiphumelelanga indebe yehlabathi, ngokudlala nje ngokuzimisela bonakalisa i-improvement xa edlala noMzantsi Afrika, loo nto iye ikhulise ukuzithemba eqeleni. KuMzantsi Afrika uzawuba khulu uxinzelelo, kuza kuba nzima ngoba wonke umntu ujonge kuwo uMzantsi Afrika, bajonge indlela abadlala ngayo. Kodwa uMzantsi Afrika wothusile. Ukuba uyajonga indlela abadlale ngayo ne-All Blacks, iNew Zealand, kumdlalo wabo wokugqibela, ibiyothuse kwa iNew Zealand, because iNew Zealand iyazazi uba iyasokolisana xa idlala noMzantsi Afrika. Kodwa umsantsa abawuvulileyo ngokwescore, inani abalivulileyo, ibonakalisile uba uMzantsi Afrika awuzanga zokudlala, uzokulwa kule ndebe yehlabathi. Noloyiso ke, njengoba nawe ke umenshina yona i-All Blacks, ngiyazi ukuthi ngemnye ke yamazwe ayimisele futhi ke ukuthi ke athathe le ndebe yomhlaba. Mhlawumbe imaphi nje amazwe ongafuneka siwagade ngempela uma ngabe sibhekene nawo? I-Ireland kokuqala, ekwindawo ephezulu, ayizufuna usokolisa because izawufuna uzibonakalisa uba kutheni ikulaa ndawo. IFrance njengabasidleki izawufuna nayo ukuzibonakalisa ngoba idlalela elizweni lakokwabo and bane-advantage because bane-support, ii-conditions bayazazi, amabala abadlalela kuwo bayawazi. Kodwa ke ndiyafuna ukuthi uMzantsi Afrika ngowona lizwe lingazukulityalwa kwaye nelizikhele inkxaso nakwamanye amazwe. Kodwa iNew Zealand nayo iyakwazi iqela ukungadlali kakuhle kwii-build-ups, kodwa lizame ukulungisa ezaa mistakes, because ukhumbule, xa ungenazimpazamo awuyazi uba mawulungise ntoni. Ngamaqela leempazamo isikakhulu azawuya kulo mdlalo eyazi uba yintoni ekufuneka ilungisile. Manje nje kule ndebe yomhlaba ubona ukuthi ngobani mhlambe ke abadlali abangase bagqame noma ke babonakale, abanye mhlambe laba ababizwa ngama underdogs, abantu abangabanakile kodwa singababona ke bethi come up? Ngabadlali bethu abatsha boMzantsi Afrika ezabe iyi-debut yabo le yale ndebe yehlabathi, kwaye xa udlala kwesi istage kukuzimisela nokuzithengisa nakwamanye amazwe. Ukhumbule, emva kwendebe yehlabathi abadlali uzawubona be-approachwa ngamazwe befumana izivumelwano ezitsha zengqesho ukuba bayodlala kwamanye amazwe. Abadlali abafana noCanan Moodie, oGrant Williams, ngabadlali nabo abaza kubonakalisa noManie Libbok abo. Ngoba ngiyakhumbula ukuthi yena uCanan Moodie, ngathi ena ngesikhathi kuyi lockdown sasimbona lapha ama video wakhe eyiqeqeshela nje besasemncane, eyiqeqeshela lapha ya ngaphandle kwasekhaya kubo, kodwa mbheke namhlanje uyodlala kwindebe yomhlaba. Ngumdlali one-future ebright kakhulu leyo. Khumbula, una only 20 years, nto leyo ethetha ukuba usene-chances ezininzi kwaye singambona nakwiindebe zehlabathi ezimbini ezilandelayo ngokwe-performance adlala ngayo. Hayi cha, Noloyiso, siyabonga kakhulu ke ngesikhathi sakho impela. Cha, ukuthi nje makushaya isonto sobe sihlezi phansi silindile ke ukubona nje amabhokobhoko, safisela yonke inhlanhla, kodwa siyazi ukuthi cha, ayilungiselela impela, sinethemba kuwena ukuthi noma kanjani awuzonqoba ke lo mdlalo uma engabe ebhekene neScotland ngosuku. Sikufisela usuku oluhle. Kakhulu nofuna kanjani, sikunqwenela ukuhle konke kuMzantsi Afrika kwaye uzawuphumelela. Yes. Mbukeli ke, ake sithi qu ngaseyidolo, sizobuya emva komzuzwana. We're going to find every suspect. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele ekhaya jikelele. Hey mbukela, nikwazi ngakubalisela into yokubana hey, aze amnandi amakhekhe. Qinisekani into yokubana nithi chuncembe niyamlandela kaloku uKhethi, kuba ashe mjonga wenza ezibukwayo uMugel. Sihlobule mgama novimba wethu mbukeli, iHKS liqela ke lizimeleyo eliphumelele ibhaso lomculo. Baqala ke liqela ngonyaka ka-2015 ngelixa ke besebenza kunye nekwenye yenkampani zomculo. Emva kokusebenza ke kwingoma yabo, baqala ke bagqiba kwelokuba baziqelele iqela labo lomculo. Sele ke bechonge kwimbasa zeSAMWA kunye neZtars Awards. Sinabo ke apha namhlanje, bazosichala banzi ngomculo wabo. Masinibulise, sinamkele ekhaya jikelele. Siyabonga, sanibona. King of Africa, molo. Unjani? Siyaphila, sis. Hayi, nathi siyaphila la ekhaya jikelele. Mandiqale ngawe. Ndiqinisekile into yokubana amini nenza umculo apha nihlangene njengeqela lomculo. Ungasele thuphe nje udescribe umculo wakho uba unjani? Okay, iHKS kahle kahle ishaya umculo wepiano, ibuye yenze iAfrobeat. Njengoba sihlangene lana, sho ukuthi it's three countries: South Africa, Nigeria neZimbabwe. Ayiwena. Yeah. So hlangane kanjalo vele ngo2015. Khona ingoma ebekade isebenza ngayo, shoot manje sahlangana, it was on ingoma eish, khona ingoma enkulu kabi ukuthi manje eish akazi, but inkulu especially la kithi. Yeah, so iyona yahlanganisa leyo ngoma leyo, sisi. Wow. I think I love the collaboration. I mean, kuhlangana amazwe ngamazwe ekhaya jikelele yinto A1. And I want to come to you, Prince of Africa. I mean, you're originally from Nigeria, and I believe that the music style and genre that side is different from SA. I saw you were getting down, piano vibes, house vibes. Can you tell us, I mean, about the music that you do? Yeah, let me just say we do all kinds of music. As long as music is concerned, we don't have a specific music we do, from Afro to piano to all kinds. But what matters is that collaborating together, I think it makes it one, because piano, Afro, bring all of them together, it brings the nation at the same time at once. So the kind of music we do, we are those guys who do all the African styles. We base on all the African styles. Wow. It's not specific, yeah. I mean, coming to what you have just said, Yogbana, I mean, we are bringing all the nations together. Kahle kahle ni BRICS yomculo. Yeah, exactly. Slander more, I want to come to you because uyatsho into yokubana nguMzantsi Afrika, yiNigeria, ngapha yiZimbabwe. I mean, ukuba nihlanganise umculo, because I know eZimbabwe kunestyle esithile somculo esihamba phambili, naseNigeria nalapha eMzantsi Afrika ngokunjalo. So being part of the group, and as we have noticed that, I mean, in imiba your collaboration iya inyuka ngokunyuka in the music industry. How is it for you, and how is the reception now that nihlangana ninonke? So far the i-reception inhle kakhulu. Into echaza abantu kakhulu ile ukuthi manje samazwe amathathu ahlukile. Si cocktail kahle kahle. Yes. So into echaza abantu, and when we put our music out there, ibakhuthaza kakhulu abantu ukuthi how come South Africa, Nigeria and Zimbabwe, because mangathatha ukubheka eish, these are three nationals. Sometimes kunokuba so ukuhlangana kwethu kukhuthaza wonke umuntu ongaphandle ngale ukuthi nabo bangakwazi ukwenza the same thing esiyenzayo. Interesting. I want to come back to you because I mean, Java, I mean, since Javas, I mean, kulento ayichaphazelayo yokuba, I mean, it's nations ezintathu. Siyayazi kaloku into yokubana kukhona ukubukulana ngokwesini, i-xenophobia ngabula makhumsha equbayo. And once iqhume nje levele kuqhume kube ngathi asizalani, igazi lethu alisafani. Why was it important for you as a group to say, you know what, ewe asifanani ngokubana mhlambe omnye usika kwelizwe, and senditsho it's just iborder esihlukanisayo? Why was it important, and ucinga uba mhlambe into yokubana nibe nale collaboration izancedisa njani to us as Africans into yokubana sibumbane, siyinyevulele okanye siyisiphule nengcambu umba we-xenophobia? Okay, kahle kahle i-aim yethu was ukuthi to show other like nations and countries ne ukuthi we don't have to fight each other as countries. We just have to unite and support each other as brothers and show ukuthi okay, we can still work together even if kunama differences in between. We can still work together and come up with something out of it. Exactly. Yeah, and I mean, let's talk about the success stories. I mean, yeah, nominated kwiSAMWA, and earlier on before sibe nodliwano-ndlebe you are mentioning into yokubana nakwi-Stars of Awards eGhana. That means that even amazwe lapha eAfrica, they recognize what you do. I mean, what does this victory mean to you guys? Ndifuna ukuza kuwe, Prince of Africa. Okay. It means a lot. Javas has said it all. What matters is that either xenophobia, the differences of the countries, to me, it doesn't really matter. Because one thing I believe is like a father having three children. You understand? You might like one more than the other one. You get what I'm saying? But at the end of the day, they are your children. So that is Africa that I have seen in us. I don't see too much difference. I was in country, xenophobia. I don't really believe in such atmosphere. What matters is that how we can be able to bring all these things together and make a difference out of nothing. You know, like, because a country without a mother can never be a country. And a nation without a father can never be a nation. So someone has to start it, and now others can follow. That's what I say. Amazing work, amazing, amazing. I want to come back to you. I mean, njengokuba nisisho ndiyaqonda into yokubana njengemvumi, you have future plans and future projects. Where do you see yourself? And I mean, Central, what are your future projects? Njengokuba seniqalile niperforma, nizibona niphi kwaye nifuna ukwaziwa ngantoni nguMzantsi Afrika neAfrika iphela? I-aim yethu ukuthi manje saziwe umhlaba wonke jikelele. Oh, nala ekhaya. Hayi, naqala ekhaya. Jikelele. This is the start, naziwe ekhaya. Hayi jonga, boma Hollywood, boma America, nizava ntrin yafunwa ngapha nangapha. So i-aim ukuthi manje i-Africa yonke si dominate. That's why besingenelela kulama awards la seGhana, ama Stars Awards. And shout out to uBabusela se Joshua Donko waseGhana, wasinikeza ithuba ukuthi singene lapho. And after win ama awards baye basenza i-face of Stars Awards ya this year. Wow, so the whole face. Yeah. And I'm sure, I mean, that validates your existence and, I mean, your success as a musical group. And yaqonda bana xa siyiqola siyiqongqotha inkqubo yethu nizawusiphefomela ingoma ethi Zibonakalise, ethetha into yobana prove yourself. I want to understand, I mean, how did that come about? I mean, compiling such a song, ifikelele njani? Prince of Africa? Nice one. You know, most of the lyrics is spiritual. You get it? You know, like when you wake in the morning and decide to do things in your own way, but while you're in the process trying to do your own thing, you heard a voice say, no, this is how you should go. That is what happened about the song. The song came, it's not something we planned. We never say, okay, now we are writing this song, we're going to record tomorrow. We just came together in the studio and our producer, DJ Monitor, just play a beat, do something, we listen to it. Spiritually, it comes. And wow. We can just say this is how the song came. It came spiritual. And wow. We put it out there for you guys. Wow, you know, when you're talking about spirituality, I'm imagining, I mean, these three nations all together, meaning that the ancestors of Zimbabwe, the ancestors of Nigeria, the ancestors of South Africa. So it's an ancestral package. Amazing work. Xa sizawunidedela ndiyafuna into yokubana mhlawumbi abantu xa befuna ukunibhukha, befuna unibiza kwimicimbi yabo, kwii-events zabo, banibhukha njani, nifumaneka phi? Okay, kahle kahle, oqala siyatholakala ku-social media. Facebook, it's Real HKS Africa. Instagram, Real HKS Africa. Twitter, Real HKS _Africa. TikTok, HKS _music. And siyatholakala ku 073 964 7773. Ngicela ukuyiphinda 073 964 7773. Yabona xa uyimvumi noba ubiza inamba 073 078 333, maybe nike nikhuphe ingoma ye-numbers ne. Yes, yes. Yeah, no, thank you so much for uba nisindwendwele nifudumalise i-Ekhaya Jikelele kuyi-Friday. Siyathemba into yokubana ababukeli bethu nabasuka kumazwe ngamazwe athe ayonwabela i-performance yenu. Thank you so much for joining us. Okay, siyabonga sis. Bulela thina. Right, mbukeli wam, leyo ke yi-HKS, iqela labaculi besincokola nabo kaloku oko besimnandisa kaloku kusukela oko iqalile intsimbi yokuqala, bazawude basiqongqothele kusemnandi apha Ekhaya Jikelele. Masithi qhwi kwakhona evenkileni, wena ungaqoshi uqushalaze ubukele i-Ekhaya Jikelele.